Mnendine Nkhaza onda kumapayamba na mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino ayayikira kumbuyo ganizo loyimitsa ngongole ya bungwe la IMF. Chipani cha DPP chati sichilola kuti bungwe la Amayi lidzagwiritse ntchito makina a smartmatic potumiza zotsatira zachisankho. Munkhani zina manja ena akhuzidwa ndi ngozi ya dzidzidzi mu mzinda wa Mzuzu. Tili ndizi komanso nkhani zina zambiri tikhale limodzi. Mtsogoleri wa dziko lino wati chinali chisankho choyenera kuti ndondomeko yotengera ngongole ku bungwe la International Monetary Fund IMF imekaye. Ngongoleyi inali ya zaka zinayi. Dziko la Malawi lagwirizana ndi bungwe la IMF zoyimitsa ndondomekoyi yomwe inali ya ndalama zokwana $175 million. Achakwera ayankhula izi pomwe opereka madigiri kwa ophunzira apasukulu ya ukachenjede ya Mzuzu. Feston Malekezo wadza ndi ripoti. By virtue of the authority vested in me, achakwera anati dziko la Malawi lapanga chiganizochi pozindikira kuti sinthawi. By virtue of the authority vested in me, achakwera anati dziko la Malawi lapanga chiganizochi pozindikira kuti sinthawinso yoti ichepese ndalama zimene limaononga, pozindikira kuti anthu ogwira ntchito mboma mwachisanzo akufunikira kulandira ndalama zokwanira zoti nkuthandizikira pa nthawi imene zinthu zikukwera pa dziko lapansi. Achakwera anati dziko la Malawi likufunikiranso kugwiritsa ntchito ndalama zochuluka pokonza njanje komanso misewu, kukuza ntchito za ulimi komanso za umoyo mdziko muno. Pa ichi achakwera anati chiganizo chawo chinali chophweka kuti ndondomekoyi ayimise kaye ndikuti chitukuko chipitirire kukwera mdziko la Malawi. So for these reasons I told my team that if the choice between now and the end of the year is between continuing the IMF program and spending on programs that are designed to make the development of Malawi move forward, the choice is a simple one for me, because we cannot afford to lose the momentum we have on so many developments around in the country. Poyankhula ophunzira amene amaliza maphunziro awowa, achakwera anati iwowa akuyenera akale anthu oganiza kuti zinthu nzotheka, ponena kuti kupanda kutero mapepala awo amaphunziro omwe atenga azakhala chabechabe. Wapampando wa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu Ahawa Ndilowe anati chinthu chimodzi imene sukulu yalimbikira ndi kufuna kukuza maphunziro kuti ophunzira ambiri azikhala ndi mwayi wophunzira. Mawu ake wachiwiri kwa chancellor wa sukuluyi Awells Ngini akumbutsa ophunzirawa kuti akhale anthu olewa mchitidwe wakatangale, ponena kuti izi ndizo zingathandizire chitukuko cha dziko la Malawi. So zimadandaulitsa kwambiri ife ngati atsogoleri ama university tiziona kuti ati corruption kwagwira munthu wa corruption graduate or ali graduate one. So chifukwa tikulimbikitsana kwambiri kuti zimenezi mukamaliza sukulu yanu isakhale gawo la inuyo. Mmodzi mwa ophunzirawa nda Prince Tembo ndipo ali ndi malangizo kwa achinyamata. Makolo anu akakumana ku sukulu isitonetsari kuti akufuna kuti muzathandize pamawa, koma mukaphunzira simuzakhala opemphapempha mawa, muzakhala self reliant. Pa tsiku loyamba la mwambowu ophunzira 594 ndamene analandira mapepala awo amaphunziro, ndipo mwambowu upitirira lachisanu. Mtsogoleri wa chipani cha DPP apita mtharika wati ndodabwa kuti bungwe la Malawi Electoral Commission likukakamira kugwiritsa ntchito ndondomeko ya smartmatic potumiza zotsatira zachisankho chimene chichitike chaka chino. Poyankhula ku nyumba yawo mboma la Mangochi pa msonkhano wa atolankhani, amutharika ati chipani chawo sichilola kuti ndondomekoyi azayigwiritse ntchito pa chisankho chikudzachi, ndipo apempha bungwe la Amayi kuti lisinthe ganizo lake. Izi ndi zina mwa zimene amutharika adafotokoza. Philippines, Venezuela, Kenya, Mozambique, microscience, kulikonse Netherlands, kulikonse like they use smartmatic zinazongeka. So I don't even understand. I don't understand why anybody Akukamia clinging to this machine, a machine which failed. It's any minimum. What Akukamia? Akona any minimum.
yemwe anali mkulu woyang'anira amayi mchipani cha Democratic Progressive Cecilia Chazama wati zisankho zachipulula zomwe zipani zosiyanasiyana zikuchititsa zikuphinja amayi omwe akupikisana nawo pa udindo wa phungu ndi kansala. Iwo adenezi pa bwalo la kumanda kudera la mfumu yayikulu akuntaja mboma la Blantyre pomwe amadziwitsa anthu kuti azapikisana nawo pa mpando wa phungu la dera lapakati mboma la Blantyre koma ngati oyima payekha. Iwo afotokoza. Mmene ndima puma mu 2019 ndinali ndili Minister of Gender ndipo nkhani yomalimbikisa azimayi 50+1 komanso 50-50 ndi zinthu zimene anayambisa malemu Profesa Bingwa Mtalika mzimu wake uzusa mumtendere. Nthawi imene yoyo anayambisa unena kuti afuna kuti azimayi chiwerengo cha azimayi chichuluke ndipo nthawi imeneyo ndimene kwanakhala ngati landslide ku parliament kwa nthawi yoyamba azimayi anapambana 42 imene inali rekodi yayikulu chifukwa mbuyo mama Nkhaza 13 osakwana ngakhale 15 ndiye nkhani imene ikupitirirabe mpaka napano. Koma ine ndikuona masomphenya kuti ulendo uno si chipani chimodzi chokha ndi zipani zambiri zikuakhomerera azimayi ndipo kumwa primary kuchitika zinthu zosakhala bwino. Ineyo ndifake ndinawuza kuti ngati mukuvomera kuti ndiyimire kunoko koma sinifuna kuyimira ku chipani andi mafumu anamvesesa zimenezi. Ndiye ndikukhulupirira kuti azimayi ambiri mukuona kuti akuyima Paokha si chinayi apezana ndizokhoma ma primary. Ine ndikuziwa zimene zimachitika ndine wa chipani ndakhala maudindo osiyanasiyana zina timanena kuti sitimasukira bongolo sazola mafuta pagulu koma sizimakhala zinthu zabwino. Ndiye kugwiritsa ntchito experience yanga imene nakumana nazo nthawi imeneyo ndifake pano nangoti ineyo mundilole kuti ndiyime pandekha. Nyakwawa yayikulu kuntaja ati aka ndikoyamba kuti mzimayi aonetse chidwi chopikisana nawo pa udindo kuderali. Chidwi chakubwera kwa mayi Chazama kubwera dera lino kapena kuti constituency ino ya Blantyre Rural Central tachilandira ndi manja awiri chifukwa tikayang'ana mbuyopo zikuonetsa kuti padalibepo mzimayi wina aliyense amene adakhalapo MP dera lino ya ife okonzeka kuthandiza mayi Chazama kuti mina msonkhano yawo isamakhale yaphokoso yayo. Madziwa kale kuti ifeyo mafumu sife anthu andale koma ndife mafumu amene timagwira ntchito ndi boma limene lilipo ndiye tili wokonzeka kulandira wina aliyense monga ngati mwana wathu wandira limene wina aliyense ali ndi ufulu opanga msonkhano mwamtendere. Ndiye pamene iwo akupanga zimenezi akuyenera kuti adzipanga odi kaye kwa mafumu chifukwa ndiye eni ache dziko. Ngati ena ali ndi msonkhano pa tsiku limenelo tiawuzanso kuti msonkhano pali msonkhano. Cholinga chathu kufuna kuti china chilichonse chikhale chabata ndi mtendere. Konsolo ya mzuzu yachenjeza anthu ena omwe akukhala m'malo omwe mungachitike ngozi zadzidzidzi kuti achoke chifukwa mvula yomwe ikugwa itha kupitirira kugwetsa nyumba. Mkulu woyang'anira za ngozizi ku konsoloyi Gondwe wati pakadali pano mvula yagwetsa kale nyumba ndi kuononga katundu wambiri ku madera a makhansala asanu ndi atatu mu mzindawu. Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Agondwe anati konsolo igwira ntchito ndi makomiti oona za ngozi zogwa mwadzidzidzi kumadera kumaodi wonse okwana 15 mu mzindawu ndi cholinga kuti achite kafukufuku wa nyumba komanso katundu yemwe waonongeka kuti mwina anthu nkuyamba kuthandiza. Iwo anena kuti nyumba zambiri zomwe zagwa katundu mnyumbazi komanso chakudya chaonongeka. Iwo anena kuti pambali pa nyumba zomwe zagwa nyumba zina zili ndi ming'alu zimene zopeka chiopsezo moyo wawo. Ngozi zakuno kunzuzu zinazi timanena kuti mwina ndizopeweka mutha kutsimikiza kuti malo takhala ano kumusiku ndi kuchigwembe kuti nyumbayi itati yathiratu ndi kuti manyumba ali kumusiku mwina about 10 ngati si 12 akhala kuti ali pa chiopsezo. Kudzera ku komiti ya disaster dera linoli talimbikitsa kuti anthu atani asamuke akhale madera oti aliko safe. Tikudziwa kuti kutsogolo kuti kumana ndi zambiri. Asiatu Justini omwe ali ndi pakati apulumuka khoma la nyumba yawo litagwa cham'mafolokolo mmawa lachinayi. Komana Justini ayenda kuti iwowa sangatuluke mnyumbayi kambo kuti alibe kopita. Ena cham'mafiriere nde inali kuti nyumba ichatukutani tikuzinzimuka kuti ikutani yamba kugwa pambali pa ujeni apo pambali pakona apo nde nazo sazanga kuti onani nyumba ikuta ikugwa nde tinayamba kuti tisunthe zinthu
imene yamba kuti zinthu zijazatani zamba kwina kutigwera. Pakali pano khonsolo ya Nzuzu yapempha kufuna kwabwino kuti athandize mabanja omwe akhudzidwa awa. Bungwe la Women's Legal Resources Center WALEC pamodzi ndi bungwe la World University Service of Canada WUSC akhazikitsa ndondomeko yothandizira ntchito za mkombaphala. Cholinga cha ndondomekoyi ndi kuthandiza kukweza moyo wa amayi komanso alezi. Zambiri mu ripoti la Mercy Matonga. Akathewera anati amayi amene ali odzimira okha pachuma ali ndi kuthekera kuthandizira kukweza chuma cha dziko komanso kuthandizira kutumikira mabanja awo ndi madera awo. Ndeto kukhulupirira kuti tikathandiza kuti sekta imene ilongosoke kuti azimayi aja azipita akasiyana ana aja ma child care centers aja akasiya ndeto athu akapanga business akhalalowa ntchito ndeto pamene pajakweza ndalama zotukula miyoyo yawo. Komanso azimayi amene amaitenga nasali ngati business tikathandizira kuti maservices awo azikhala abwino ndeto azipanganso ndalama zambiri. Ndipo mmawu ake wachiwiri kwa nduna yona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Halima Daud anati boma limadziwa kuti nkhani yosamalira ana si nkhani ya munthu mmodzi koma ndi nkhani yomwe imakhuzanso ufulu wa ntchito komanso chitukuko cha dziko. Choyamba ndithokoze kwambiri amene apangisa project itipange lonje lero. Pa project iyo ndiofunikira kwambiri tumayang'anira azimayi amene amayang'anira ana athu. Munga mudzoti mera mpoyamba ana kumapita ku school ena azimayi timapita ku ntchito kumasiya nawo ndi timafuna anthu kuti asiyayang'anira kuti tikapita ku ntchito kuti usingapite. Project ayikhazikitsa maboma alilongwe ndi Blantyre kwa zaka zitatu ndipo ikulandira thandizo kuchokera ku Global Affairs ya ku Canada. Tipitiriza opasirani nkhanizi mukatha kuonereze. Kupitiriza nkhanizi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Amayi Ausi wati Hastings Kamuzibanda anali munthu wokonda dziko lake. Ausi anena izi mmuzi wa Chilomwe boma la Tcholo komwe anagawanso zinthu kwa anthu ovutika. Thomas Kachere ali ndi zambiri. Ausi anati malemu Dr. Hastings Kamuzibanda akanatha kukhala ku mayiko akunja koma anasonyeza kukonda dziko lawo pobwerera ndi kudzamenya nawo nkhondo yodzipezera ufulu. Tikayang'ana Dr. Kamuzibanda anali munthu amene ali ndi zimene munthu pa dziko lapansi anganene kuti ali nazo. Amakhalanso mdziko la azungu koma anasiya zonsezo kusiya kukoma kumene amamvako ndi kubwera kuno ku Malawi dziko losauka kumaza menyana ndi azungu kuti atipase ifeyo a Malawi ufulu. Soza kuti ndi munthu wabwino amene anali ndi mtima osayang'ana za iye koma kuyang'ana za anthu ena. Ndiye ndi phunziro lalikulu kwa ife a Malawi kuti tiziyang'ana kuti anzathuwa tiyathandize bwanji osamangopanga focus kumangoziyang'ana kuti ndi ndi chani koma tizifunsa kuti awo nangali ndi chani komanso tiphunzire zabwino kumachitirana osamangokamba za ndale paliponse za ndale mmene anayankhula ya Dr. Bakiri Muluzi kuti anthu sadi andale. Ndabwera kuno anthu mwaona amene abwereramu nabwerera anthu ochepa koma ndimene zinalili musi ngenachitira mwina koma kwafikira onse amene afika kuno. Ausi anayendera anthuwo komwe anagawa zovala komanso mablanket kwa anthu achikulire komanso anaovutika. Alusia Petulo ammuzi wa Chilomwe anathokoza Ausi kamba kuwathandiza ndi blanket yomwe anati yabwera mu nthawi yabwino pamene anthu akuvutika ndi nyengo yozizira. Ndandira blanket ndipo ndikunyadira kwa basi mphepo imene wali ili munthu kutiganizira blanket amene simasowera voti ndi yawo basi. Ngakhale kuti kunja kumazizira khamu la anthu linabwera kuti adzamve kuchokera kwa Ausi. Nthambi yoona solowa ndizo tuluka mdziko muno pamodzi ndi bungwe la International Organization for Migration IOM akhazikitsa makina amakono mzipata za dziko lino ndi cholinga chokhwimisa chitetezo. Poyankhula pamene amakhazikitsa makina awa mkulu wa IOM Magugu Ngcobe
wati makenawa athandizira kuchepetsa mchitidwe wa chinyengo omwe anthu amachita polowa mdziko muno kuzembetsa anthu ndi zina. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Amtsobe ati makinawa azitha kulumikizitsana ndi uthenga ochokera mayiko ena, ndipo munthu yemwe akufunidwa pa milandu zosiyanasiyana kuchokera ku mayiko ena azidziwika akafika mu zipata za dziko lino. Nduna yoona za chitetezo cha dziko Ezekiel Ching'oma ati makina a Midas abwera mu nthawi yake kuti athandizire kuthana ndi mchitidwe wa chinyengo mu zipata za dziko lino. Njira imeneyi ipangitsa kuti chidziwitso chonse cha munthu amene akuyenda chizikhala malo amodzi, ndipo zithandizira maofisers athu kuno kumudziwa munthu chilichonse chimene ali, ndipo zizithandizira kuti azidziwa kuti munthu uyuyu tikuyenera timulole alowe kapena sitikuyenera kuti timulole kulowa. Ndipo Amacloid Kalinda Ng'oma ndiye mwakugwirizira ngati mkulu wa nthambi yoona za kulowa ndi kutuluka kwa dziko, ndipo akufotokoza. No system itayilandira kwambiri tifanira kuti yatithandizira kuti tipoze zina zimene zinali zofoka makamaka kuthandiza anthu amene akhala kulowa ndi enanso amene akutuluka mdziko. Pakadali pano makinawa akugwira ntchito ku zipata za Mchinji, Dedza komanso pa Kamuzu International Airport, ndipo akuyembekezereka kuti ayambanso kugwira ntchito ku zipata zina posachedwapa. Makinawa awakhazikitsa ndi thandizo lochokera ku banki yayikulu ya World Bank. Nthambi yoona za momwe chuma cha boma chimayenera kukhalira yakhazikitsa ndondomeko yomwe izionetsetsa kuti mzika komanso mabungwe omwe si aboma akutenga nawo gawo pa ndondomeko zomwe zimatsatidwa pochita komanso kutulutsa zotsatira za kafukufuku. Mkulu wa ofesi yolondoloza momwe chuma cha boma chigwirira ntchito a Thomas Makiwa wati ndondomekoyi ithandiza kuti mzika ndi mabungwe asamatsalire mbuyo pa zochitika za ofesi iyi. Kathe Maulidi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Malenga Chiyenda. Amakiwa ati ndondomekoyi ithandiza kuti mzika komanso mabungwe adzitenga nawo gawo pakafukufuku wa ofesi yawo, komanso kuthandizira kulondoloza ngati maunduna ndi nthambi za boma akwaniritsa mfundo zomwe ofesi iyi imapereka mu zotsatira za kafukufuku wawo. Ndondomeko imeneyi tafunitsitsa kuti anzathuwo atiyandikire komanso ifeyo tayandikire mu njira zingapo. Choyambirira ifeyo tikamapanga dongosolo loti tiyambe kafukufuku kuti ndalama za boma zayenda bwanji, anthu aja akhale akutuza zina ndi zina zimene zachitika kale, chifukwa ifeyo pathoka sitingathe kudziwa zimene zachitika ku Nsanje, zimene zachitika ku Chitipa, zimene zachitika ku Likoma kapenanso ku Mchinji. Bungwe la UNICEF kudzera mwa yemwe anayimira bungweli a Johannes Wedening ati athandiza kuti ndondomekoyi itheke. Umu ndi momwe alimbani nsapato analankhulira m'malo mwa mabungwe ndondomekoyi itakhazikitsidwa. Popeza maripoti amene wawo amatuluka mchiyankhulo choti anthu ambiri sachimvesa, tizayesa kuti tizathe kuchita translate, tizakhale mu ziyankhulo za makolo athu kaya muchichewa, muchitumbuka ndi ziyankhulo zina kuti anthu akumuzi athe kuzimvesa bwinobwino. Ndondomekoyi igwira ntchito kuchoka chaka chino mpaka chaka cha 2029. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino wayikira kumbuyo ganizo loyimitsa ngongole ya bungwe la IMF. Chipani cha DPP chati sichilola kuti bungwe la MEC lidzagwiritse ntchito makina a Smartmatic potumiza zotsatira za chisankho. Mu nkhani zina, manja ena okhuzidwa makamaka akhuzidwa ndi ngozi ya dzidzidzi mu mzinda wa Mzuzu. Munali ndine Nkhaza.